Wëllkomm bei dëser neier Emissioun vun adr Tëlee. Schéin, datt Dir nees mat derbäi sidd. Fir d'éischt proposéieren ech Iech wéi gewinnt d'Titele vun dëser gutt gefëlltener Sendung, iwwregens déi lescht virun den Europawale vum 26. Mee. Neies a Saache Liewensmëttelsécherheet hei am Land, dat nodeems mir an enger parlamentarescher Fro en dréngend Uleies vun der Privatinitiativ Food Alert Lëtzebuerg opgegraff haten. Dann eriwwer bei ganz perséinlech Portraite vun eisen Europakandidaten, dës Kéier mam Gast Gibéryen, dem Sylvie Mischel an dem Nicky Stoffel. En traditionellen Hotelier-Restaurateur vun Ettelbréck fillt sech vun den zoustännegen Autoritéiten a vum Minister François Bausch déck am Stach gelooss. Firwat dat esou ass, dat gesitt Dir elo gläich. An eisem Interview mat der Privatinitiativ Food Alert Lëtzebuerg an der Emissioun vum 19 Abrëll hate mir dorobber opmierksam gemaach, datt déi zoustänneg Autoritéiten dacks net richteg an ze spéit informéieren, am Fall wou Liewensmëttel vum Maart musse geholl ginn. Dorobber hin hat den Deputéierte Jeff Engelen eng parlamentaresch Fro gestallt. Lo huet sech erausgestallt, datt d'Kompetenzfro fir d'Liewensmëttelsécherheet bei de respektive Ministèren net richteg gekläert ze si schéngt. Sou heescht et vum Gesondheetsministère, datt een net zoustänneg ass. Do ass een der Meenung, datt d'Kompetenz beim neie Konsumenteschutzministère läit. Och de Ministère vun der Groussregioun fillt sech net responsabel. A fir dat ze kommentéieren, begréissen ech elo de Paul de Jager vu Food Alert Lëtzebuerg. Laang Délai'en bei eise Ministèren, fir iwwerhaapt mol d'Zoustännegkeetsfro ze klären. Verwonnert Iech dat? Wann et schonns Deeg laang dauert, bis d'Ministèren d'Zoustännegkeet vun der Sécurité alimentaire gekläert hunn, da brauch ee sech net ze verwonneren, wann bei déi verschidde Liewensmëttelréckriff mat bis zu engem Mount Verspéidung publizéiert ginn. De Gesondheetsministère misst eiser Meenung no eng ganz wichteg Schlësselpositioun bei der Liewensmëttelsécherheet spillen. Huele mer ganz einfach d'Beispill aus Frankräich, wou elo an deene leschte Woche ganz vill Kéis wéinst Kolibakterien zeréckgeruff goufen. Huele mer un, mer hätten esou e Fall hei zu Lëtzebuerg an eng ähnlech Verknaschtung géif zum Beispill duerch Viren oder Bakterien verursaacht gi, déi eng Pasteurisatioun géifen iwwerstoen, misst de Ministère bannent kuerzester Zäit Analysen a Recommandatiounen un d'Dokteren an d'Spideeler erausginn, fir genee ze wëssen, wéi dës solle verfueren. Hutt Dir am Fong nach en anert Beispill, firwat de Gesondheetsministère a Saache Liewensmëttelsécherheet onbedéngt kompetent misst sinn? Jo, Beispill Vitaminpëllen, déi ee fräi an de Supermarchéen ze kafe kritt. An de leschte puer Joren si verschidde Fäll am noen Ausland opgetaucht, wou zum Beispill duerch Produktiounsfeeleren de Jodgehalt an deene Vitaminspëllen ze héich waren. Aner Saachen, déi och nach opgetaucht waren, sinn d'Allergenen, wéi zum Beispill d'Laktos oder Gluten, déi net op dëse Pëlle markéiert waren. Problemer vu Vitaminpëllen mat ze héijem Jodgehalt an eisen Nopeschlänner, wat huet dat elo direkt mat Lëtzebuerg ze dinn? Jo, an enger fräier EU-Moartwirtschaft kënnen d'Clienten hir Medikamenter, hir Nahrungergänzungsmëttelen am noen Ausland kafen an si consomméieren en hei zu Lëtzebuerg. Mär vu Foodalert sinn der Meenung, dass och de Ministère vun der Groussregioun an der ganzer Liewensmëttelsécherheet mat responsabel ass fir ze kommunikéieren. Dofir, den Dossier ass fir eis komplex, fir d'Kompetenzen nëmmen op ee Ministère ofzewälzen. Jo, dat ass jo elo am Moment de Konsumenteschutzministère. Do wäerte mer elo och nach eng Kéier nohaken. Ech soen elo mol Merci fir de Besuch am Studio, Paul de Jager. Bis eng aner Kéier. Bis eng aner Kéier. De Gast Gibéryen ass Grënnungsmember vun der adr an ass zanter 1989 ouni Ënnerbriechung an der Chamber an domadder déngschteelsten Deputéierte vum Land. A senger Heemechtsgemeng Fréiseng war hie bal 25 Joer laang Buergermeeschter. Hei si mer zu Fréiseng op der Grenz. Mäi Papp, dee war Douanier hei an ech war dee jéngste vu 4 Douanierskanner. An doiwwer dat war dat Haus, wou mir gewunnt hunn. Mir waren dat éischt Haus, wann een an d'Land erakomm sinn, well mir 4 Kanner haten, mer déi gréissten Douaneswunneng. An uewen an där klenger Mansard, dat war meng Schlofkummer, sou datt mir ëmmer hei alles materlieft hunn, wat déi Zäit op der Grenz hei lass war. Du war d'Diddelenger Autobunn nach net do, du ass de ganze Verkéier, d'Camionen, déi sinn alleguer hei eriwwer gefuer an hei am Hotel Diderich, do hunn déi Camionschauferen da giess an se hu sech gewäsch, déi Zäit wou hir Pabeieren an d'Rei gemeet ginn, an da si se virugefuer. A mir Bouwen, mir Kanner, mir sinn dann bei den Diderich Kehlen op Rite komm a mir sinn och hei. well dat e gudde Kilometer ass bis op Fréiseng bäi d'Zentrum an d'Kierch. Mir sinn ëmmer an d'Frankräich an d'Masse gaangen. An déi Zäit sinn d'Massen do relativ laang gewiescht, well de Paschtouer huet missen op Däitsch a Franséisch schwätzen, well déi eeler Fransousen, déi hunn kee Franséisch kannt, déi waren d'Krichsgeneratioun, déi hunn nëmmen Däitsch geschwat, soudatt hei och ëmmer eng grouss Verbindung war tëschent den Dierfer. A wann och am Frankräich Nationalfeierdag war, dann huet d'Fréisenger Musek hei hire Concert gespillt an da sinn d'Fransousen eriwwer komm op Lëtzebuerg fir de 14 juillet ze feieren. Hei huet Europa also scho ganz laang wierklech fonctionnéiert. Déi Fréisenger Grenz, déi war duerch ganz Europa bekannt. Hei ass den Tour de France puermol duerchgaangen. De 14 Juli 45 ass den Churchill hei ze Fouss an d'Land erakomm op offiziell Staatsvisitt. Mee hei ass awer och en anere ganz dacks duerchgefuer, dat war de Robert Schuman. De Robert Schuman, dat ass am Fong e gebiertige Lëtzebuerger, Beetebuerg Famill, zu Helleng Famill, awer virun allem ass en ëmmer hei an dat éischt Duerf am Frankräich gaangen, op Ievreng, an d'Schumannshaus, wou haut och nach eng grouss Plack ass, an duerfir heescht déi Strooss hei och Robert Schuman. An ee vu menge Virgänger als Buergermeeschter, den Deputéierten a Buergermeeschter Charles Wirtgen, dat war vum Robert Schuman e gudde Frënd. An de Robert Schuman, deen hat anscheinend kee Führerschäin, mä zumindest hat e keen Auto. An alkes, wann dann hei op Ievreng bei seng Famill komm ass, dann ass den Findel gelant. An dann huet en dem Charel Wirtgen ugeruff, Komm mech sichen. An dann ass deen an d'Stad siche gefuer an dann huet deen hei op Ievreng gefuer. An och d'Schumannsfamill, déi läit hei zu Ievreng um Kierfecht begruewen. Fréier, wéi hei nach eng Douane war, do ass kontrolléiert ginn. Jiddereen, deen an d'Land erakomm ass, huet missen seng Assurance hunn, huet missen seng Pabeieren hunn. An och am Land ass kontrolléiert. An ech ka mir erënneren, als Kand, wann eis d'Gendarmerie oder d'Police da am Land fonnt huet, Leit, déi net hunn däerften am Land sinn, da sinn se an den Auto gesat ginn an dann ass d'Gendarmerie mat heihinner komm, da sinn se hei op der Grenz rausgelooss ginn, dann hu se missen ze Fouss de Bierg erop trëppelen an dann huet d'franséisch Douane se entgéint geholl. An déi Zäit hu mer ëmmer gesot, wéi mer nach eng Douane haten, do huet dat esou fonctionnéiert, haut ka jidderee erakommen a wenn der dann am Land sinn, déi mer net wëllen, haut mussen d'Gendaarmen an d'Police deenen am Land nolafen, déi mer soss net eragelooss hunn. Mee wéi gesot, dat ass eng Changement vun der Zäit. Mir sinn awer wierklech frou, datt mer haut keng Grenze méi hunn an eis fräi kënne beweegen. Moien an wëllkomm bei mir doheem. Ech komme grad mat Rubbarb aus dem Gaart. Mir maachen haut eng Rubbarbstaart, well mir ass et wichteg fir déi traditionell Lëtzebuerger Kichen ze éieren an nozekachen an virun allem mat regionale Produiten ze schaffen, sief et aus dem Gaart oder halt vun de Baueren hei aus der Ëmgéigend. A lo huelen ech iech mat an d'Kichen. Am léifsten iessen ech heiheem, dann kann ech selwer kachen an ech weess wat dran ass. Ech weess och dass d'Saachen an der Biotonn landen an iwwerhaupt huet Kachen an Familljeliewen, dat gehéiert einfach zesummen, wann een zesummen an der Kichen ass a ronderëm de Kichendësch sëtzt. D'Familljefester si mer wichteg, well ech et wichteg fannen, dass dann d'Famill all zesummen ass, zesumme kënnt a ronderëm den Dësch sëtzt. A genee esou fannen ech och, dass et, dass ee sech soll am Duerfliewen abréngen. Zu Consdorf, wou ech hier sinn, sinn ech nach am, an der, am Saint-Barthélemy Club. An zu Féngeg, also an der Gemeng Käerjeng, wou ech elo sinn, probéieren ech och, mech esou gutt et geet am Duerfliewen ze bedeelegen. Lo weisen ech iech e Bléck hannert d'Kulissen, well wéi der vläicht wësst, hunn ech eng Websäit an eng Youtube Chaîne, wou ech regelméisseg Videoen selwer produzéieren an och publizéieren. Ech huelen einfach mat mengem Fotoapparat op an ech beaarbechte meng Filmer mat engem gratis Videoprogramm. Also wann een dobaussen interesséiert ass, dass ech em soll weisen wéi dat geet, brauch en sech just ze melden, dat maan ech ganz gär. U sech sinn ech en technesch interesséierte Mënsch an dat kënnt wuel dohier, dass mäi Papp Mecanicien war an och en handwierkleche Betrib hat. Ech hunn d'ailleurs och e grousse Respekt virun handwierklecher Aarbecht. Ech géing mengen, dass ee sech roueg kéint trauen, an dat ass och dat, wat ech wëll eigentlech weisen heimadder, et soll ee sech trauen, handwierklech eppes ze probéieren, sief et am Gaart oder am Haus, fir eppes frësch ze maachen. 't ass u sech guer net esou schwéier. D'Leit froe mech dacks, firwat ech iwwerhaupt Politik maachen. Firwat dees du dir dat iwwerhaupt un, all déi Zäit, all déi Energie? Mee. Et geet net duer sech iwwer d'Politik ze iergeren, et muss een einfach sech selwer engagéieren an et probéiere besser ze maachen. An enger klenger Partei wéi der adr ass et besonnesch flott kënne matzeschaffen. Wann ee sech wëll asetzen, dann huet ee ganz vill Gestaltungsméiglechkeeten. A bäi den europäesche Wale ginn ech als Kandidat mat, well et mir wichteg ass, dass Lëtzebuerg och an enger zukünfteger Europäescher Unioun nach eppes ze soen huet an net ënnergeet an engem federalisteschen europäeschen Einheetsbräi. D'Nicky Stoffel ass bestuet an ass berufflech zënter 1999 Affekotin zu Lëtzebuerg. Vum leschte Joer un ass si och Member vum Staatsrot. Als Mamm vu 4 Kanner ass et mir natierlech wichteg, dass un d'Famille geduecht gëtt, un d'Kanner, un d'Jugend an dass et eise Kanner och an Zukunft nach wäert gutt goen. Do sinn déi Saachen, déi Europa opgebaut huet, natierlech immens wichteg an déi mussen och an déi Richtung virugoen. Wat mir wichteg ass, dat ass, dass mer och an Zukunft kënne mat bestëmmen a mat decidéieren, wéi Europa soll ausgesinn. Dat ass menger Meenung no just méiglech, wa mer eis Souveränetéit kënne behalen. An dofir ass et mir esou wichteg, dass d'Unanimitéit behale bleift an net an d'Richtung ze goen, dass se kënnen doriwwer ewechgaange ginn, dass kënnen aner Länner u sech bestëmmen oder dass Europa bestëmmt, wat hei zu Lëtzebuerg geschéie soll. Wat wichteg ass, ass, dass déi Errungenschaften, déi Europa erreecht huet, och an Zukunft nach erhale bleiwen, net nëmme fir eis, mee virun allem fir eis Kanner. An dofir ass et mir esou wichteg, dass d'Unanimitéit, déi mer am Moment hunn, soll behale bleiwen, well soss kënne mir an Zukunft net méi sécher sinn, dass mir iwwerhaapt hei nach eppes ze soen hunn. Soss ginn d'Saachen an Europa decidéiert, an zwar vun deene Länner, déi méi grouss si wéi mir, A mir kréien et hei imposéiert. Als Kandidat fir d'Europawahlen ass mer natierlech och d'Natur an d'Ëmwelt wichteg. Do muss een net bei deene Grénge sinn, fir ze wëssen, dass de Klimawandel längst bei eis ukomm ass an dass ee muss iwwerleeën, dass ee muss nohalteg handelen haut. Duerfir fueren ech esou vill wéi méiglech mam Vëlo. Mir hunn och decidéiert fir eis heiheem eng Aquaponiezär opzebauen, dat heescht wou Fësch an engem Zyklus mat der Zalot zesumme produzéieren an dee Moment déi Zalot natierlech kënnen düngen. Dat ass ganz interessant, ob et klappt, dat wäerte mer méi spéit gesinn, mee de Projet ass op alle Fall mol do. Fir dass mer frësch Eeër hunn, hu mer Hénger, wéi der virdru gesinn hutt, a mir hunn Hënn, mat deene mer reegelméisseg am Bësch spadséiere kënne goen. D'Europafest gëtt schonn zanter Joren op der Plëss gefeiert, dës Kéier am Kader vum neie Feierdag, dem néngte Mee. Nieft den anere politesche Parteie war natierlech och d'ADR op engem Stand vertrueden, fir mat de Leit a Kontakt ze trieden a fir se iwwer en neit, gëeenten Europa vun den Natiounen ze informéieren. Um Fest konnt ee wéi gewinnt nees vill verschidde Kulturen, déi et an Europa an hei am Land ginn, entdecken. Am Referendum hunn ech mech derfir agesat, fir Ärer Meenung eng Stëmm ze ginn. Meenungsfräiheet ass eent vun de Grondprinzippe vun Europa. Mir setzen eis derfir an, datt Dir Är Meenung kënnt soen, och wann se aneren net gefält. Duerfir si mir och géint déi nei EU-Copyright-Richtlinn, well se zur Zensur vum Internet féiert. Als aktive Bauer setzen ech mech dofir an, dass d'Landwirtschaft an Europa rëm méi Unerkennung fënnt. Nieft der Landwirtschaft ass et awer och den Déiereschutz, dee mer um Häerz läit. En Déier ass keng Saach, mee e Liewewiese mat Gefiller, zu Lëtzebuerg an an Europa. Dat wichteg Recht op Asyl gëtt leider dacks mëssbraucht. Dat toleréiere mir net. Asyldemandë sollte baussent der Europäescher Unioun gemaach ginn, a wie schonn an der Unioun ass, awer do kee Recht op Asyl huet, dee muss nees zréckgoen. All Land muss kënne fir sech selwer decidéieren, wiem et wëll Asyl ginn A fir wéi laang? Dofir fir en Europa vun den Natiounen, adr. Lëscht 9. Den enormen Trafic ronderëm d'Ettelbrécker Gare, dorënner ganz vill Camionen duerch de grousse Schantjen, dat mécht dem Patron vum Hotel-Restaurant Lanners ëmmer méi Kappzerbrieches. Wann ee elo iwwert déi lescht Jahre kuckt, ne, hu mer hei op der Gare eng 7, 8 Geschäfter, déi zougemeet hunn, déi einfach gaang sinn, well och kee Betrib méi do ass. Do kann ee vun engem Verband ufänken, engem Poschegeschäft schwätzen, do kann een och vum Libo schwätzen, Kleedergeschäfter, déi alleguerten hei zougemeet hunn, wéi gesot hunn. An den Trafic an och dee ganze Chantier, dat ass eigentlech net méi auszehalen an dat geet engem schonns un d'Suergen, dat Ganzt do. Maja, kënnt Der eis einfach emol enk e puer Beispiller nennen? Ech mengen, Dir hutt virdrun vu Retarde geschwat an och, dass een als Geschäftsmann am Fong guer net ka plangen, well d'Verkéiersféierung ass och all Kéiers aneschters, gëtt gespaart deelweis an do muss een jo awer och e bësse plange kënnen als Geschäftsmann an dat ass hei net de Fall bei Iech, ne? Ma nee, dat ass guer net de Fall. Ech mengen, si hunn hei fënnf, sechs verschidde Projeten oder Zonen oder wéi se dat nennen. An den éischten Delai oder déi éischt Zon, déi se gemeet hunn, do sënn et schonns iwwert een an en halleft Jar hannendran. Dat sinn 150 Meter, wou se bei der Werk do frësch maachen. An theoretesch sollten se elo am Mäerz hei op der Gare an der Rue Prince Henri ufänken, en halleft Jar. Do sënn se dann och ëm en halleft Jar hannendran. An deem Sënn hat mer eng Kéier eng Rendez-vous mat der Gemeng an och mam Paul Chaussé, wou en da gefrot huet, wéi sënn d'Zäiten a wini wat gëtt wou gemeet, wini kënnt et zur Gare, datt mer déi giffen ofrappen. Och do kritt ee keen Delai, kritt een näischt gesot, wou se da soen, jo dat kann entweder 20, een oder zwee, 23 sinn. Dat heescht, et ass alles zäitlech guer näischt, guer näischt Festes do hannendrun. Den Accès fir an den Hotel-Restaurant gëtt ëmmer méi schwéier, Dat ass Fakt. Leit, déi mëttes wëllen an de Restaurant kommen an der Woch, ne, déi gi sech net eng Véirelstonn, 20 Minutten an den Trafic setzen, fir op d'Gare ze kommen, fir z'eessen, an dann och nach gewousst, datt se keng Parkplaz giffe fannen. Ech mengen, hei ass e Betrib, deen an der, an der véierter Generatioun an nach ëmmer hei een Hotel, Restaurant dra waren, mee esou Problemer, wéi mer elo haten, mat Parkplazen, mat bei un d'Gare ze kommen oder heihinner ze kommen, hat mer nach net an deem Sënn, ne. An deene leschte Joren huet de Raymond Lanners iwwer eng hallef Millioun Euro investéiert an eng nei Veranda plus Terrass an elo mat der Ongewëssheet wéinst dem Schantjen wéisst een net méi wéi et weider geet. Et probéiert een och un ons Autoritéiten ze kommen, och do kritt ee keen Gehéier. Et rifft een zweemol an d'Stad un op de Ministère fir ze kucken wat ee kënnt maachen. Do kënnt och keng Réckmeldung an deem Sënn. Dat ass och e bëssen traureg an jo. De Raymond Lanners huet an der Tëscht Abousse beim Ëmsaz vun 30 bis 40 Prozent ze verzeechnen an hofft, datt et geschwënn nees de Bierg op geet. Mir wäerten dann dem zoustännege Minister François Bausch eng parlamentaresch Fro stellen, firwat et ënnert anerem kee geneeë Planning gëtt, wat déi grouss Bauaarbechte ronderëm d'Ettelbrécker Gare ugeet. Jo, an elo wäre mer nees um Enn vun eiser Emissioun ukomm. Merci, datt Dir nees mat derbäi waart. Wann Dir eis suivéiere wëllt, kënnt Dir dat net nëmmen hei um Doc maachen, ma och wéi gewinnt um Internet op adr.lu oder op eiser Facebook-Säit. Ech ginn Iech Rendez-vous fir eng nei Sendung, an zwar no den Europawalen. Äddi!